Дыгуры районы бӕрнон кусджытӕ фӕкъуыввитт кодтой, аивгӕнӕн куыстытӕн сын цы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдон. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион портал Градус Про. Хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ уыцы закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодта районы бынӕттон хиуынаффӕйады 2016-ӕм, 2017-ӕм азты аивгӕнӕн куыстытӕн цы 1 244 000 сомы радих кодтой, Уыдон Дигорайы администрацийы бахардз кодтой сӕхи архайдыл. Бастдзинад ӕмӕ информацион лӕггӕдтыл, компьютерон программӕтыл, интернетӕн бафидыныл, техникӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ балхӕныныл. Ахӕм хабӕрттӕ ма рабӕрӕг Хъарман-Сындзыхъӕуы администрацийы дӕр. Уым аивгӕнӕн куыстытӕн цы 182 000 сомы радих кодтой, уыдон схардз кодтой бынӕттон администрацийы кусджыты мыздыл бафтауыныл. Бӕрнон кусджытыл байгом кодтой административон хъуыддӕгтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ бахъӕудзӕн 85 000 сомы ивар бафидын.